Muchos creen que el depredador es de metal, pero aquí lo creamos con el corazón de la naturaleza. Tienes que ver el video hasta el final para veas cómo queda esta obra de arte arterial. La palma fresca es como sus músculos y su armadura. Es un arte que lleva días de tejido maníaco. Miren estas garras enormes, cada detalle es palma tejida. Estamos redefiniendo lo que la naturaleza puede lograr. Esto es Ancestral Builds. Si pudieras tener una, ¿dónde la pondrías? Dejen en los comentarios.